surtout et avant tout un personnage totémique. C'est un être exceptionnel. J'ai entendu que 2 artistes comme ça, souvent. C'est Manu Dibango et Bob Marley. Manu is a genius. À un moment donné, les textes comme la musique n'ont plus de nationalité, n'ont plus d'origine, n'ont plus de race et appartiennent à l'universel. Et Manu Dibango, aujourd'hui, appartient à cet universel. C'est quelqu'un qui a atteint un niveau que beaucoup de gens ne perçoivent pas. Manu, pour moi, c'est quasiment le sphinx de la musique africaine. Water, an element which Manu Dibango has an undeniable connection to. This is one of his favorite pastimes, observing nature along the banks of the river, taking long walks in good company. Je suis un waterman. Donc moi, en général, tous les matins, je viens faire mon tour ici. Voilà, on est à Daido ici, et là-bas, on est à Bonaberi. But this isn't the Vuri River in his native Douala. Thousands of miles away from that coastal city, this is the Marne River in Paris, a place where the iconic musician loves to come at the crack of dawn. J'adore l'eau, quoi. C'est calme et qu'on peut réfléchir. Il n'y a personne pour vous embêter, il n'y a pas de feu rouge, il n'y a pas de voiture. C'est vraiment un lieu de promenade et de réflexion, quoi. C'est très ludique. Je suis quand même né au bord de l'eau. Indeed, he was born on the banks of the Vuri on December 12, 1933. The son of a civil servant father from Yabasi in Nkam and a choir member from Douala in the Vuri. Emmanuel Njoke Dibango was born into a Protestant household. His mother used to sing here, a church Manu calls Hallelujah Land. His mother's love for music and the performance of the church pianist at the time sowed the seeds that would sprout later on in life. A passion for music that would develop in a completely different environment in post-war France. The story of Manu Dibango's departure for France is an interesting one. His stepbrother Titi became pen pals with a teacher in France, one of the sons of the Chevalier family who would adopt the 15-year-old Manu. Je suis arrivé au mois de mars 49. C'était le début du printemps, en fait, la fin de l'hiver. C'est les gens que vous ne connaissez pas, vous les avez connus par des photos. Hein. À l'époque, j'avais un correspondant, le fils Chevalier, qui était instituteur et qui correspondait avec mon grand frère Titi. À l'époque, les enfants se correspondaient dans le monde, quoi. Le hasard a voulu que Titi ait 3 correspondants. Un correspondant dans la Sarthe, Saint-Calais, un correspondant dans la Charente-Maritime, un 3e correspondant en Suède. J'aurais très bien pu débarquer en Suède
si c'était la volonté divine. J'ai débarqué là où les gens avaient besoin pas adopter, non, mais prendre un enfant africain. C'était l'époque où on voulait, et que De Gaulle avait dit après la guerre que, bien, les enfants africains peuvent venir en France à condition que les parents puissent payer, chez un correspondant, payer la pension. And so, on a sunny day in March 1949, dressed in a white suit, Manu Dibango set sail for Marseille. Les gens de ma génération, on a connu l'avion plus tard. Pour se déplacer de Douala déjà en France, c'était un paquebot. C'était le paquebot qui mettait 21 jours. 21 jours de Douala à Marseille, c'est une sorte de voyage initiatique. Parce que tu as 15 ans, tu quittes tes parents, tu vois, au bout là-bas, tu vois, ils deviennent petits quand le bateau s'en va. Et il y a des étapes, Lagos, Cotonou, Abidjan. Abidjan n'existait pas encore à mon temps, c'était Grand Bassin. Toutes ces étapes jusqu'à Dakar, franchir de Dakar pour aller en Algérie et d'Algérie arriver à Marseille. The 15-year-old is taken in by the Chevalier family. They live in a remote village, Saint-Calais, which has hardly seen any black people, save for the black American soldiers who came to defend France during the Second World War. Ils ont vu passer des Noirs, mais des Noirs américains qui étaient dans l'armée américaine, puisque finalement, la guerre s'est terminée en 1945. Et moi, je suis arrivé 4 ans après la guerre. Donc, on était quand même toujours dans l'atmosphère de cette... Et c'est un village de la France profonde où ils n'avaient jamais vu un Noir. Et c'était loin de Paris en plus. Hein. Mes copains, moi, ils étaient à Paris, à Marseille, des grandes villes. Moi, je tombe dans une petite ville de la campagne. Eux, c'est la première fois qu'ils voyaient un Noir. Moi, c'est la première fois que j'habitais chez un Blanc. Donc, j'étais seul, avec ce que ça comporte, parce que ce n'était pas quand même facile. C'était une tristesse... une solitude extraordinaire. D'abord, quand ton père t'écrivait, ta lettre mettait 1 mois avant que te parvienne. Déjà, tu vois. Donc même quand il t'engueulait 1 mois. Tu avais le résultat de l'engueulade 1 mois après, quoi. Upon leaving Cameroon, he took along one special commodity, the story of which has now become legendary, 3 kilograms of coffee. À l'époque, le café était une denrée très rare en France, parce que pendant la guerre, il n'y avait pas de café. C'était vraiment quelqu'un qui avait un enfant qui amenait un café, qui torréfiait le café. L'odeur du café partait dans tout le village. C'était vraiment de l'or. Et nous qui étions donc des Africains, nos parents nous donnaient un sac de 3 kilos pour faire un cadeau à nos correspondants. Parce qu'il y avait des enfants de cultivateurs qui payaient leur pension mensuelle avec 3 kilos de café. Saint-Calais today, a picturesque little town of 3,400 inhabitants, which prides itself in being Manu Dibango's second village. He's a star in Saint-Calais. Population love Manu Dibango. He's an ambassador of Saint-Calais and he's very sympathetic with the population. Ça fait vraiment un grand plaisir, une fierté pour Saint-Calais de voir que Manu Dibango fait partie des personnages d'honneur de Saint-Calais, quoi. Un citoyen d'honneur de la ville de Saint-Calais en plus. Mon prédécesseur lui a donné les clés de la ville. House number 13, where the young Manu lived with the Chevaliers, is one which the mayor of the town proudly shows off. C'est une histoire, cette maison-là. Maison au 13 de la rue Fernand-Poignant, c'est la maison qui a accueilli Manu Dibango quand il est arrivé en France. And today, the town's children can spend time in a hall named after Manu Dibango, the Saint-Calais Youth and Culture Center. Qui est un bâtiment entièrement communal qui est donc toujours entretenu par la commune. Il y a donc les salles, je vous disais, au collège, donc tout ça, ça fait partie du patrimoine de Saint-Calais également. Donc. This is his childhood high school.
With a saxophone donated by the icon and a hall named after him, Collège Jules Ferry will forever remember Manu Dibango. He arrived in 1949 at Saint-Calais in this college. The first black, it's a surprise for the teachers and at the school. C'était très bien intégré et puis les gens, tous les élèves l'avaient très bien accepté également. Donc, et puis comme c'était déjà, il pratiquait déjà la musique un petit peu, donc il était plus fort que le professeur. Manu furthered his studies in Paris and started taking classical piano lessons at age 17. An encounter with fellow Cameroonians at a holiday camp would be his initiation into the profession. La première colonie de vacances pour Camerounais, elle a été créée à Saint-Germain-en-Laye en 1951. C'est là où tous les Camerounais qui étaient en France se sont retrouvés et c'est la première fois que les Camerounais se rencontraient en fait. Parce qu'il y en a qui étaient partis de Yaoundé, il y en a qui étaient partis de Douala, il y en a qui étaient partis de Bafoussam. On ne se connaissait pas en fait. C'est là que j'ai rencontré Francis Bébé, Francis King, Doo King, la famille Noah. Moi, la musique est venue en rencontrant les Francis Bébé et tout ça. Bon, elle était déjà là, mais disons que c'est eux qui m'ont un peu mis le ferment pour que ça pousse, quoi. He would also become captivated by the music of African-American jazz greats. À l'époque, il n'y avait pas de musiciens africains ici, il n'y avait que des musiciens et des sportifs, d'ailleurs. Il y a ça aussi. Ceux qui excellaient et qu'on regardait, c'était les Américains. On les admirait, on s'identifiait. Les Louis Armstrong, les Duke Ellington, ils étaient reçus dans le monde entier. Donc on s'identifiait naturellement. When Manu left Cameroon, his parents were very clear about two things. He was warned against marrying a white woman by his mother and instructed to return with a bag full of academic exploits by his father. He would heed neither of these as he dropped out of school and took a plunge into the world of music. Il est venu en France pour ses études et vite fait, il a laissé un peu les études de côté. C'est son demi-frère qui payait les études. Il n'a jamais été dire qu'il était plus dans les boîtes de jazz qu'à l'université. Mes parents m'ont coupé les vivres. Pourquoi? Parce qu'ils ont appris que je faisais la musique. His parents, at the beginning, didn't like him playing music. When you tell somebody at that moment, in the 60s, in the early 60s, I play music, they say, what is music? That's rubbish. You went to France to be an engineer, to be a doctor, to be something like that. A teacher, music. No, that's rubbish. He moved to Belgium in 1956, where he would meet his wife, Coco. Elle est son manager, elle est celle qui met en musique, si je puis dire, tout le talent de l'artiste. In 1957, a chance encounter with Congolese musician Joseph Kabasele would change the course of his career. J'avais un copain qui avait un club privé à Bruxelles. Et c'est comme ça que je suis allé à Bruxelles. J'apprenais donc toutes sortes de musique, forcément. Et Kabasele est venu au moment des indépendances avec les Lumumba. Lumumba avait mis l'orchestre, parce que les Congolais ils se déplaçaient toujours avec leurs orchestres. C'est leur coutume chez eux. Et au moment de la table ronde, Kabasele est venu faire indépendant, cha-cha et tout ça. Et il se trouve que le hasard a voulu que son saxophoniste, il est venu avec son orchestre, mais son saxophoniste est tombé malade là-bas. Donc il m'a vu jouer, il me dit, mais viens faire les disques avec moi. Joseph Kabasele would take Manu Dibango on a one-month tour to Congo,
a month which became 2 years. When he left Belgium for Congo, he went for 1 month and nobody wanted to see him go anymore. No, you stay. Because he brought something new. His 2-year stay in Congo was successful, yet cut short by a much-desired reunion with his parents. When his parents heard what he played, and they saw where he lived, and how he had a real business, he was not even 30. The parents said, no, this is a great thing, we want it back home. And so in early 1963, barely 30 years old, full of ambition, he packed his bags and band, and off he went to Cameroon. He dedicated his energy into planting in Douala the knowledge he had gained in Belgium and Congo. He planted a special seed. In Cameroon, he created music business. He was the first one to play in pub, to create what we call in French cabaret, to have a cabaret in Cameroon. He created so young musicians could come, play, and be paid. He was the very first one to do that. In Douala, he would be a frequent visitor at the Lone radio station. The first record I did in Cameroon was here. I beginning really to be known in this country with those songs we record here. Nasengina, Dimabo. Nasengina, Dimabolane. Nasengina Lango, Dimabolane. Nasengina, Dimabolane. There was not yet studio around. The first studio was in Radio Cameroon. The Radio Douala complex holds fond memories for Manu Dibango in more ways than one, as it housed the building where his father worked. J'étais là avec son père qui, en fait, eux, ils étaient de l'inspection du travail et nous, on était partie radio. Manu Dibango. Avec son trio, ils étaient trois. Il y avait lui qui jouait le xylophone, il y avait un qui était batteur et l'autre qui était guitariste. Donc le trio est venu, alors il s'est arrêté chez son père, au bureau de son père. Et le père nous a présenté son fils. C'est ce jour-là que je l'ai connu. Et immédiatement, je lui ai proposé spontanément, bon, s'il peut passer, s'il peut se faire enregistrer. Il a dit pourquoi pas. But the Cameroonian adventure would be short-lived. A curfew due to political tension at the time did not help matters. Only 2 years after his return, he left Douala in 1965 with Paris as destination. There he would join a band called Alan Scheller and the Soul Brothers. J'étais déjà copain avec Jean-Di Coteau-Mandinguet, le batteur, Benz Ndine, qui était l'ami d'enfance de Manu, et Lucien Debat, qui était aussi batteur, Vincent, qui était organiste, et Mamouari, qui était saxophoniste. Manu est arrivé, il est venu s'intégrer à notre groupe. Il jouait du sax, alors qu'il joue d'autres instruments. Alors, il se distingue parce qu'il est plus âgé que nous déjà. He earned a living as a studio musician while continuing to experiment with blends of jazz and various popular musics. One such experiment was the B-side of a single in 1972. Manu est revenu, je ne sais plus quel jour du mois de janvier 72, où Aïdjo lui avait donné de l'argent pour faire un 45 tours, qui était l'hymne de la 8e Coupe d'Afrique. Et derrière, il fallait, à l'époque, il fallait un 45 tours, c'est deux faces, il fallait faire la face B. When he played the anthem of the African Cup in Cameroon in 72, one song on this side and one song on the other side. The first side A, it was the anthem. But face B, he doesn't know what to put on it.
ce hasard heureux a voulu que je compose Soul Makossa au Cameroun. Et l'hymne de la 8e coupe, que tout le monde a oublié, parce qu'on a perdu contre le Congo, je crois, 1-0. Là, bon, il y avait un disque, c'était des 45 tours, ça n'existe plus maintenant. Et vraiment, le hasard a voulu que ce morceau-là n'intéressait personne, forcément. Personne n'écoutait le disque de la coupe parce qu'on avait perdu. Les gens cassaient même à la limite les disques et tout ça. Mais il faut croire qu'il avait un destin. He created that song in his bedroom in Dido. On a fait ça en 3 heures. En une séance de 3 heures, on a fait Soul Makossa. À Decca, au studio Decca, on a d'abord enregistré la rythmique. Après, il y a eu des roreux. Moi, j'ai fait un roreux de guitare. Il y a eu un roreux de Charleston pour la batterie. Il y a eu la 2e basse aussi, qui a été faite en roreux, parce qu'il y avait 2 lignes de basse. Et après, il y a eu les cuivres, qu'on jouait les parties de cuivre. Et ça s'est terminé, on a fait les chœurs, avec Ben Sundiné, Jean Dicoto, Manu et moi. Voilà, on a fait les chœurs avec les grosses voix, Soul Makossa. Soul Makossa was a mixture of jazz, makossa and soul music, with a refrain which sounded ludicrous to those around Manu while he was writing the song. Started playing this kind of really ridiculous thing. He went back to the sort of language they had when they were young, Mama say, Mama sa, Mama kosa, and his father used to started telling him, Manu, what are you mumbling like that? Just say Makossa like everybody. The song remained in the shadows until 1 year later, when Soul Makossa exploded onto the world scene. Destiny landed the song into the hands of an American disc jockey who was visiting Paris. Un DJ américain de New York est venu chez Decca pour acheter des disques africains, parce qu'il passait des disques africains dans sa boîte. Et il a pris le 45 tours où il y avait Soul Makossa. Et il a commencé à passer ça, et ça a été c'est parti comme une bombe. Ils ont pris tous les disques qu'il y avait de disponibles, que ce soit Franco, que ce soit Kabasele, que ce soit Rochereau, les disques qui étaient là. Bon, et puis The Winner Is, ce petit disque-là. Ahmet Ertegun, qui était le patron d'Atlantic, Warner, a tout de suite vu le potentiel du titre. Il est venu nous voir à Paris, chez Sarah, le Chevalier du Temple. On jouait tout le groupe, il nous a écoutés, il a fait OK, non c'est bien, vous allez faire la première partie des Temptations. Bon. Et oui, vous allez jouer à l'Apollo à Harlem. Alors là, c'était voilà, on s'attendait pas du tout à ça, rien du tout. Et je me souviens que lorsqu'on arrivait en plein début août à New York, on monte dans la voiture, j'étais avec Manu, on monte dans la limousine de Ahmet, des grandes limousines et Cadillac, la rallonge, et puis on s'installe et tout de suite, qu'est-ce qu'on entend? On entend Soul Makossa. Bon. Et puis on discute et tout, et puis on prête pas trop attention. Et 10 minutes passent, on met du temps pour venir aller de l'aéroport au centre, à Lilton, et 10 minutes passent, on entend encore Soul Makossa. Et moi, dans ma tête, je me suis dit, ouais, il nous fait le coup de Soul Makossa qui passe sans arrêt. Mais c'était vrai. Parce que après, je me suis baladé dès le soir même, dans la rue. Et là-bas, il y avait les petits magasins de disques. Ils avaient un haut-parleur à l'extérieur. Et on entendait Soul Makossa dans toutes les rues de New York. Je me suis dit, oh là là. Soul Makossa took the world by storm, thrusting Manu Dibango into the limelight of popular music. Pour moi, la meilleure période de Manu reste cette période Soul Makossa, Afrobeat, parce qu'à la fois il y a la trance, il y a la puissance, il y a l'ingéniosité musicale, et cette ingéniosité-là, elle va être pompée, elle va être observée, elle va être calquée,
Elle va inspirer bon nombre d'artistes à travers le monde, et les Afro-Américains en particulier. The song would also open doors that had previously been shut. On pressait les disques africains en France, mais on n'avait pas droit de les vendre en France. C'est à partir de Soul Makossa que les Africains ont commencé à avoir le disque vendu. On ne le sait pas toujours. Ça a été une clé pour l'ouverture des musiques africaines en France au niveau du commerce. He opened doors, you know, he opened many doors and he showed us the way to, especially us musicians. I think that he's been a pioneer into taking our music out of these borders. Il a creusé le sillon dans lequel évoluent aujourd'hui les jeunes musiciens camerounais, enfin, pas seulement camerounais, africains. Manu is a genius. Manu is something like God sent to do a job. And the job is just to create things. Every artist, every genius has his means. Manu, that is music. Soul Makossa is the most sampled song of all time, with a hook used by 51 musicians, most famous of them, Michael Jackson. Pendant très très longtemps, on écoutait les musiques américaines. Tout le monde, même si tu fais du Makossa, tu fais, je ne sais pas, la Chico, chez nous, tout le monde écoutait la musique américaine. C'est elle qui pilotait la musique populaire dans le monde. Nous, on ne s'imaginait pas que eux aussi, par rapport, nous on faisait des trucs, que eux aussi ils écoutaient ce que nous faisions. On ne le savait pas. Jusqu'au moment où la première fois, c'est André-Marie Talla qui a donné une cassette à James Brown. Et James Brown a pris sa cassette et il en a fait un tube. Et il y a eu un procès. Et beaucoup de gens ne le savent pas. Le premier qui a piqué nos musiques, là, c'est James Brown. Après, Michael Jackson est venu, après Shakira est venue, après beaucoup. Donc ça veut dire que ces gens-là écoutaient aussi. Il y en a qui écoutent honnêtement, il y en a qui écoutent malhonnêtement. C'est comme ça dans la vie. Mais ils écoutaient. It was during this period that Manu would make a fundamental change to his look. After his wife Coco gave him a haircut he did not like. Je trouve que entre le moment où il avait des cheveux et le moment où il s'est rasé, il a plus joué de la même manière. Non, mais pour moi, c'était plus la même personne que j'avais connue. Manu, la première fois que j'ai vu, il était normal, quoi. Il était normal, et puis après, un jour, il a décidé de se raser. His stay in the United States lasted 2 years, until Côte d'Ivoire came calling. Houphouët-Boigny, the former president of Ivory Coast, took him from America to Ivory Coast. So that's his destiny. I mean, those who had the same genius to create a new Africa, an African renaissance, used to go and tell him, come back to Africa, we need you. Following the Soul Makossa frenzy, Manu Dibango traveled widely, absorbing new sounds and undertaking collaborative projects with musicians from across the globe. Dibango's jazz blends of the 90s and 2000s continued to draw from a diverse pool of popular music. The vibraphone, also known as the vibraharp, an instrument placed in Manu's living room in his home in Paris. J'adore ça. Et puis, il y a une double culture là. Ça me rappelle les Mandians, en même temps, ça rappelle l'Occident parce que c'est chromatique, tu vois. Le vibraphone, il est excellent. Je pense que son public ne sait pas assez que c'est un excellent joueur de vibraphone. The piano is also one of the several instruments which the iconic musician plays effortlessly. Le génie, c'est ça.
Le premier instrument de Manu, c'est le piano. Manu, c'était d'abord l'orgue qui était à l'église. Et puis ensuite, quand il est venu ici à Calais, à Sartre, c'était toujours le piano. Sur chaque instrument, il joue un peu différemment. Il joue un peu différemment, mais quand même, le groove, le feeling de Manu est là. Any instrument he can play, you can feel his spirit in the instrument. You can feel the character of Manu in those instruments. The very first instrument he learned how to play was a flute. The instrument for which he has gained worldwide fame is the saxophone. C'est quasiment une voix humaine, la reposition de la voix humaine, le prolongement de la voix humaine en fait. Parce qu'il y a un être humain qui souffle là-dedans et qui traduit des émotions, qui transmet des émotions, des vibrations. C'est par le plus pur des hasards qu'un de ses amis lui passe un jour un saxo. Comme ils avaient un petit groupe, ils jouaient. Le nom de Manu, en fait, c'est Joker, l'éléphant. Et puis après, il a pris le saxo, qui est devenu un peu comme la trompe avec laquelle il barille. Je suis un éléphant, je m'appelle Joker, donc c'est ma trompe. Je parle avec ma trompe. Les gens m'identifient au saxo, forcément parce que je suis un des rares musiciens africains qui n'est pas chanteur, qui n'a pas réussi avec une chanson, mais qui a réussi avec un instrument. Comme Hugh Masekela qui vient de disparaître, il était connu comme trompettiste. On n'est pas beaucoup d'instrumentistes connus. Il y a plus de chanteurs et de chanteuses. Parce que la musique populaire, c'est souvent le chant qui est en avant, quoi. Voilà, donc j'ai eu la chance que les gens ont pu m'identifier, non seulement chez moi, mais ailleurs, par le saxophone. His legendary instrument and his extraordinary talent have made him a global sensation of monumental proportions. Manu Dibango est un mythe. Manu Dibango est un grand, c'est un monument de la musique africaine et je dirais même mondiale, parce que à un moment donné, les textes comme la musique n'ont plus de nationalité, n'ont plus d'origine, n'ont plus de race et appartiennent à l'universel. Et Manu Dibango aujourd'hui appartient à cet universel. When Manu is not here one day, nobody, there won't be a second Manu. He cannot, I don't know if Picasso, if somebody can transmit you his genius. I don't know. Il n'entend pas la musique vraiment comme nous. Il entend la musique autrement. C'est pour ça qu'il a vraiment sa touche à lui. C'est parce qu'il a dans sa tête des sonorités, des accords, et ça c'est propre à lui, quoi. Enfin, tous les grands musiciens, c'est ça. Il est passionné par la musique, on dirait même envoûté par la musique. C'est ce qui est le propre de chaque musicien en temps normal. C'est quelqu'un qui se dévoue à la chose musicale, mais sans retenue, qui vit pour ça, qui a consacré toute sa vie à la musique. Donc voilà, et c'est fascinant parce que la réaction du public est là, quoi. On le voit, on est allé en Italie, dans des pays où les personnes comprennent les langues de chez nous, mais la musique était reine. C'est un être exceptionnel à ce niveau-là, parce que quoi qu'il arrive, j'ai été explorer d'autres pays où je partais en vacances et tout, mais au fin fond de la Thaïlande, on entend. J'ai entendu que 2 artistes comme ça, souvent. C'est Manu Dibango et Bob Marley. He's a great musician for me, and he speaks to the heart of the people. And with him, there are no races, no color. To attain such heights, Manu Dibango's work ethic is very vigorous, a quest for perfection in the studio and on the stage.
Il est exigeant avec lui-même, parce que sinon il ne serait pas Manu Dibango. C'est vraiment quelqu'un d'exigeant. Et là, il n'y a rien d'autre. Il est tellement unique, je ne sais pas s'il est imitable. Il y a un travail, il y a un style qui s'est créé, que beaucoup de gens essaient de reprendre. C'est sa signature. Manu is that kind of person who actually wants you to get better, even if it's just to make you challenge yourself. You know, so it's a great school. To work with Manu Dibango is like, he's very exigent. He likes to work. He's very serious in the work, you know. Manu is a superb stage performer who charms his audiences. He shows good communicative humor, adapting each performance to the crowd before him. J'ai un orchestre là, cet orchestre-là, ça fait longtemps qu'on joue ensemble. Donc on a un vaste répertoire. Alors on arrive dans la salle et puis on voit, c'est un stadium. Donc on ne va pas jouer les morceaux qui, pour nous, ne correspondent pas déjà à l'ambiance du stade. Le son est infernal et heureusement que j'ai mon preneur de son. Partout où je vais, le son, il fait partie de l'orchestre. Donc il tire le maximum de ce qu'il peut tirer, de façon à ce que nous, on soit à l'aise, le plus à l'aise possible. Il faut essayer de faire vivre un truc. Parce que nous avons des morceaux qu'il faut adapter à la situation, tu vois. On joue les mêmes morceaux, mais on ne va pas faire sonner le même morceau comme si on joue dans, je sais pas moi, dans une ville de province en France ou des trucs comme ça, ou en Italie. C'est les mêmes morceaux. Mais le côté jazz chez nous, c'est qu'on s'adapte. There's a lot of freedom also in the playing, so it's a mix between very fixed music and very improvised and instinct music. In his mid-80s, the father of soul Makossa performs on a very regular basis on stages across the world with his band named after his planetary hit, the Soul Makossa Gang, a diverse mix of talented musicians. He's a very Pan-Africanist. You can see it in this band. You have many people come from many places in Africa, sometimes out of Africa. Manu never have a barrier of people. He loves music. He loves good musician. If you're good, it don't matter what you come from. Manu just bring you and give you the chance to express yourself. Il n'appelle pas n'importe qui non plus dans son orchestre. Il appelle des gens qui ont du talent. In this way, Manu Dibango has been a springboard for many musicians, pushing them into the limelight, giving them opportunities of a lifetime. I was playing with Abeti Masikini, who was one of the best singers in Congo. So they tell us, Manu Dibango want to come. So it was like, oh, no, it's not true. Manu Dibango going to come in Congo. So I was very excited. I was like 19 or 20 years old, and when he comes. And I was like shaking, don't know what to do, and even my guitar. And Manu said to me, hey, play. And he gave me confidence to play. And after that concert, Manu said to me, you must come to Paris. That words was like passing in my mind many times, thinking, and one day I was in Paris. When I come in Paris, when I arrived in Paris, of course I go see Manu Dibango and I say, hey, Tonto, I'm here. I say, whoa, welcome. And we start working together. I was like singing for him. He said to me,
you're gonna opening my show. I said, whoa. I said, yeah, alone with my guitar. So it was a big moment for me because to be a young musician, to have that chance to perform in front of like 7,000 people, sometimes 5,000, it was a big gift Manu gave to me and a beautiful moment of learning. First time I saw him, I was 17, little boy, trying to understand what is really a professional musician. He discovered me, and we had there was a club here in Yaoundé called Club Manu Dibango. That's where I first met him, and I started working with him when I was only 17. And then that lasted 3 years. And then since 1987 in Paris, I worked 8 years with him as a band leader. Everything I know, I owe it to Manu. He is the person who taught me to be a musician. Manu Dibango's music harvests influences from across the globe, flavors from Africa, Jamaica, the West Indies, France, the United States, and many more. He is a specialist in blending genres and various musical styles. He does Makossa, he does Asiko, he does Bekotsi, he does Bensikin. Manu does all the African music and the universal music. Le mélange qu'il a fait de toutes les influences, entre le funk, le jazz, le rhythm and blues, la soul, quoi. Il est arrivé à faire, et son héritage de la musique africaine, de tout ce qui est aussi bien congolais, camerounais, tout ça, il a fait un subtil mélange. Manu, il est très expérimental, il n'a pas de frontières. Il a la musique profondément ancrée, mais il n'a pas de frontières. Il y a un album qui me tient particulièrement à cœur dans les rencontres de Manu Dibango, c'est l'album enregistré en Jamaïque avec des titres comme Dr Bird et tout ça. C'est parce que cet album-là, il le fait avec les stars, il le fait en Jamaïque, il le fait avec les Slide on Bar, Robbie Shakespeare, enfin, et il a le son, quoi. Et ça sonne. On n'a pas le sentiment que c'est quelque chose de surfait ou un ersatz de reggae. C'est vraiment ça. Il est dedans, quoi. Il a le truc. Il apporte cette africanité à ce reggae. Not one to forget where he comes from. In 1995, Manu Dibango revisited his spiritual roots with a mixture of gospel music, spirituals, rhythm and blues on the album Lamas Tabastani. Il a cette spiritualité-là en lui, il a ce protestantisme-là en lui, et toutes les musiques qui touchent à sa foi. When he plays gospel music, it's like a prayer for him.
Away from the bright lights of the stage, Manu Dibango loves the simple life. He loves to drive his car by himself, in the company of his good old friends, with whom he regularly hangs out for a meal. He loves cassava fufu with okra. He will eat dole or a drink in one of his favorite pubs. Manu is so simple and so humble. So he's not the kind of person who are doing that kind of show off. Quand je suis sur scène, que je suis artiste. Quand la scène est finie, je suis comme tout un chacun. Et les gens ont du mal à comprendre ça. Moi, je ne marche pas sur l'eau. C'est Jésus qui a marché sur l'eau. Hein? Faut pas se prendre pour ce qu'on n'est pas. On est artiste, on est des hommes comme les uns et les autres. C'est les gens qui te mettent des gardes du corps. J'ai pas besoin de garde du corps. Pourquoi faire? Il est au quartier, il est simple, il vit à Marne-la-Vallée, il a des jardins, il cultive beaucoup. Pendant l'été, je peux aller chez lui. Il a cherché par exemple à planter des arachides qui donnent des feuilles mais qui ne donnent jamais des... Alors. A star? No, really. Definitely no. The word, even he doesn't understand what it means to be a star. Manu has got friends all over the place. Wherever he goes, and he never forgets his friend. Like Henri Joe, Saleh John. More than 28 years old, I know Manu, but good luck of God for our country in Douala. He discovered me about a whole song who Saleh John composed for 1979. Nama wolo duta moto ilanjo. Nama wolo tele mo miso makila he. Nama wolo duta moto ilanjo ya bona bato. Nama wolo tele mo miso makila he. Oh, nama dola gara dobaye. Na bola na de tikana ne dola to misekanka. Ni baba to mati ngole. Manu loved this song. He loved the saxophone. Who be like this? Pa pa ra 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 ra. The godfather of African soul is well known for his laughter, a unique, hearty, almost inimitable sound. Oh, je l'imite mal. Voilà, ça c'est le signe de Manu. Ah, il a un rire un peu spécial et qui est beaucoup plus puissant que le mien d'ailleurs. J'essaye. Manu, c'est inimitable. His love for the land of his birth comes across in many ways. He mostly favors African print shirts and has never let go of three things: his accent, his native language, his nationality. He came to France in 1949. Manu cannot handle a whole sentence without putting Douala in it. Oh, Banaloba, Gaston, vraiment, c'est que les gens la racontent là. Ouais, que. Moi, je suis Camerounais, non? Il y a longtemps que j'aurais pu prendre un passeport, par exemple, français, mais non, j'ai gardé mon passeport. Parce que ma racine fondamentale est ici. Les Français qui vivent ici depuis longtemps, ils ont gardé leur nationalité, non? Pourquoi moi, je vais changer la mienne? In his native Douala, like everywhere else in Cameroon, Manu Dibango is practically seen as royalty, a celebrity to whom fans show love and request selfies. Although based in Paris, Manu Dibango often returns to Cameroon, where it has not always been smooth sailing. Je t'aime moi non plus. Je ne suis pas sûr que Manu puisse passer 1 mois, 2 mois, 3 mois sans aller au Cameroun. Il aime ce pays, il a dans les tripes. Mais est-ce que c'est parce que le prophète n'est pas prophète chez soi? C'est un homme qui n'a pas toujours reçu les honneurs que son rang, en tout cas, aurait dû lui permettre d'obtenir. Quand on dit Cameroun aujourd'hui, en termes de musique, Afrique d'ailleurs, je pense que nous devrions être fiers quand même que Makossa, le mot Makossa qui est universellement reconnu aujourd'hui,
C'est grâce à lui, Manu Dibango. His extraordinary talent has earned him recognition and decoration at home and around the world, ushering him into palaces, meetings with presidents, placing him on the same pedestal as dignitaries. Manu, lorsque vous voyez par exemple les relations qu'il a avec les différents pouvoirs politiques français, qu'ils soient de droite, de gauche, tout le monde aime Manu. Et tout le monde a besoin à un moment donné ou de décorer Manu, ou d'honorer Manu, ou de demander à Manu de venir jouer dans une cérémonie officielle. Il y a des intellectuels qui faisaient un film sur Senghor, quoi. Et ils m'ont demandé d'imaginer Senghor en son. Et moi, j'ai imaginé un baobab. Baobab, c'est comme ça que je voyais Senghor, quoi. C'est un portrait, si tu veux, musical de Senghor. He is a multi-dimensional man. Multi-instrumentalist, singer, band leader, producer, but also intellectual and philosopher. The brand of Manu is something. Manu is an intellectual. Not one to shy away from causes, Manu harbors a deep concern for the well-being of humanity. Oye Africa, oye. He has often used his voice and music to garner support for various humanitarian causes. Au moment de la Libye, lorsque Manu me dit il faut qu'on fasse quelque chose, c'est pas possible, c'est inadmissible. C'est-à-dire que ce n'est pas le Manu Dibango qui veut défendre des jeunes noirs, mais c'est le Manu Dibango qui veut défendre face à l'incapacité des dirigeants d'Afrique très clairement à défendre leurs ressortissants, à défendre cette jeunesse africaine. In the course of his career, Manu Dibango has not only been contented with being a frequent guest on media platforms, but is also a well-known presenter. Les Africains ne s'écoutent pas forcément, et que moi j'écoute toute l'Afrique. Le Cameroun écoute les Camerounais, les Congolais écoutent les Congolais, enfin bref, chacun est dans son truc, et moi j'essaye de mélanger tout ça, de faire découvrir des belles choses de Côte d'Ivoire, aux Camerounais, de faire découvrir des belles choses du Cameroun aux Congolais, en fait une émission de radio, quoi, où il faut jouer tout avec une notice explicative. Manu, c'est un homme qui aime les médias, et les médias l'aiment. C'est, comme on dit dans notre jargon, c'est un bon client. Moi, j'ai à la fois été le téléspectateur, le fan de Manu, et qui le regarde et qui dit mais c'est incroyable cet homme, qu'il soit avec son saxo sur une scène ou qu'il soit devant une caméra, il est toujours exceptionnel, il se passe toujours quelque chose avec lui. In his mid-80s, he performs on a regular basis in events across the world. His music and performances have the ability to delight both the young and nostalgics. Lorsqu'on a un tel âge avancé, canonique, on sait que son avenir est derrière, de toute façon. Mais tout ce qu'il a accompli, qu'il accomplit encore au quotidien, est important. C'est-à-dire qu'on n'a pas le sentiment, dans son travail, dans son approche des autres, qu'il soit sur scène ou qu'il soit à la radio, qu'il soit à la télévision, qu'il soit interviewé ou intervieweur, on n'a pas le sentiment que c'est un homme qui est là en train de vous faire le bilan des choses. Manu Dibango est un mythe vivant pour moi. C'est un mythe vivant. Et c'est surtout, et avant tout, un personnage totémique. C'est un totem. Un totem comme on peut les imaginer justement dans nos histoires, dans nos identités, dans nos imaginaires. Il y a ces personnages totémiques, nous qui sommes des Bantous. Eh bien, il est ça, Manu Dibango. C'est un personnage totémique, c'est un personnage central sur la place du village. Harmonie, le coucher du soleil. A flourishing musical career,
A planetary hit whose refrain has been used by over 50 artists, 60 records released. These numbers only hint at how massive Manu Dibango's career has and continues to be.